Видза оланныд, пыдди пуктана видзӧдысьяс. Дзиръя ӧшинь уджтаслысь талунъя петасӧ нуӧдам ми, Михайлова София да Габа Владислав. Сёрнитам миян выпускникъяс йылысь. 155 во сайын школанымӧс котыртлӧма священник Попов Александр Павлович. 1970-ӧд воясын тані велӧдчылӧмаӧсь сизим зонка да ӧти нывка. Велӧдысьяс ни велӧдчысьяс некор эз кольччывны бокӧ странаса историяысь. Великӧй Отечественнӧй война дырйи тані чукӧртлӧмаӧсь 1500 шайт да мӧдӧдлӧмаӧсь фронт вылӧ танкъяс вӧчӧм вылӧ. Сідзжӧ мӧдӧдлӧмаӧсь вит посылка фронт вылӧ да нёльӧс Ленинградса велӧдчысьяслы. Владик, а мый тэ верман висьтавны школа йылысь? Морт олӧмын школа босьтӧ ыджыд места. Ме велӧдча 11-ӧд во, и янсӧдчыны, дерт, лоӧ сьӧкыд. Чайта, пыр кута казьтылны тайӧ вояссӧ. Позьӧ унатор вунӧдны, а школа оз вун некор. Да, ме гӧгӧрвоа тэнӧ и кӧсъя содтыны, мый школа некор оз вунӧд ассьыс выпускникъяссӧ. Миян районын куим Социалистическӧй Уджвывса Герой. На лыдын Михайлов Григорий Афанасьевич. Со мый юӧртӧны Григорий Афанасьевич йылысь Попов Данил да Михайлов Андрей. Видза оланныд, Данил да Андрей. Миян сиктысь петіс уна бур йӧз, на лыдын Григорий Афанасьевич Михайлов, Социалистическӧй Уджвывса Герой. Чужліс Григорий Афанасьевич яг вылын. 42-ӧд вося ноябрь тӧлысьын муніс фронт вылӧ танкистӧн. Тышкасис вӧрӧгкӧд, Курск дорын штурмуйтіс Берлин. Отсаліс мездыны Чехословакия. Повтӧм танкистлысь морӧссӧ мичмӧдіс уна награда. Война бӧрын Григорий Афанасьевич уджаліс Шойнатыса совхозлӧн директорӧн. Бура удж котыртӧмысь совхозса директор Михайловлы сетӧма Социалистическӧй Уджвывса Геройлысь ыджыд ним. Аттьӧ, зонкаяс. Школа нималӧ аслас выпускникъясӧн. На лыдын и военнӧйяс, и предпринимательяс, и велӧдысьяс, и спортсменъяс, и предприятиеӧн веськӧдлысьяс. Ӧні найӧ важӧн верстьӧ йӧз, вӧчӧны уна буртор и сиктса олысьяслы, и страналы. Сідзкӧ, найӧ пыдди пуктана граждана, нималана йӧз. На йылысь позьӧ висьтавны сӧмын бур. Видзӧдӧй роликсӧ. Сюсь йӧр шуӧмаӧсь: велӧдчан кӧ, морт туй шедӧ. Да и мортыд кымын уна тӧдӧ, сымын унджык кӧсйӧ тӧдны. И не сӧмын тӧдны, а унатор вӧчны, активнӧя пырӧдчыны олӧмас. Школаса выпускникъяс асланыс тӧдӧмлунъяснас да сямнас водзӧ нимӧдӧны миянлысь школанымӧс и сиктнымӧс. Донъялӧй асьныд. Школаын олӧмыс шензьӧдана да интереснӧй. Мед толькӧ дышыд эз личкы, медшӧр могыс — босьтны тӧдӧмлунъяс. Тані ми шедӧдам медводдза вермӧмъяс. Дерт, оз век ставыс дзик пыр артмы, колӧ пуктыны ыджыд вын, уна торйӧ велӧдчыны, мед могъяс быдмисны. Водзӧ сёрни мунас сэтшӧм велӧдчысьяс йылысь, кодъяслӧн эм и сямыс, и уджачлуныс. Найӧ велӧдчӧны, пырӧдчӧны спортӧ и искусствоӧ. Сідз ӧд, Соня? Да, на вылысь абу яндзим босьтны пример. Дерт, вермӧмъясыд сійӧ зэв бур, но школа нимкодясьӧ оз сӧмын ыджыд вермӧмъяслы. Кымын школа помалысь лоӧны бур семьянинъясӧн, быдтӧны челядь, кужӧны овны тӧлкӧн да шань сьӧлӧмӧн. Тайӧн тоже позьӧ гордитчыны, на вылын кутчысьӧ муыс и водзӧ мунӧ олӧм визьыс. Та вылын миян талунъя петас помасис. Ми янсӧдчам тіянкӧд да сиам став бурсӧ. Аддзысьлытӧдз. Аддзысьлытӧдз.